Зараз хотіли запросити wszystkie діти, котрі вписалися на zajęcia, na konkurs sportowy, o przyjścia pід scenę razem z panem Bogdanem Kaniuczką i panią Alicją Kuzemczak. Może powtórzę jeszcze raz, jakby kto mnie nie czuł. Proszę pід sceну pana Bogdana Kaniuczka, panią Alicję Kuzemczak i wszystkie dzieci, które wpisali się na zawody sportowe. Dzień dobry Państwu też. Witam. Co Pani sprowadza tutaj do Czmielowa? No sprowadziło mnie tu 31 lat, A tutaj na tą imprezę? a na tą imprezę, bo jestem tutaj Pani przypadkiem nie organizuje tej imprezy? jakoś tak. Proszę mi powiedzieć, jak długo organizujecie już Łękowskie Lato w Czmielowie? 7 lat? 7 lat już będzie, już nawet nie pamiętam. Tak długo. Tak długo. Czy ktoś oprócz sołectwa Czmielów jeszcze wspomaga organizację tej imprezy? Tak wspomaga. Wspiera nas ksiądz Bogdan Repeło, burmistrz miasta i gminy Chocianów Tomasz Kulczyński i wiele, wiele innych dobrych ludzi, którzy nam pomagają. Jak długo jeszcze zamierzacie prowadzić to święto? Dopóki będziemy mogli i chodzili, to będziemy robić do końca świata.
jednym talerzyku. Na jednym? A, Proszę bardzo. o, ile? Nic ode mnie, zapraszam. Od burmistrza, proszę bardzo. Czy grzanie, bagaż? Sztuczce gdzie Tak, są? tutaj, proszę. Panie burmistrzu, Dobra. to jest sposób na dorobienie po godzinach? Tak. Czasy studenckie, wie pan, jak się pracowało na kuchni i tak dalej, na zmywaku, na studiach, żeby dorobić. Proszę bardzo. Czyli po zmywaku również można zostać burmistrzem. Jak pan widzi, wszystkiego się zaczynało w życiu. I na sekretariatach się pracowało, na studiach, wie pan, w różnych kancelariach i w restauracjach się zaczynało, żeby na wakacje zarobić. Dzień dobry, dzień dobry. Proszę, co jeszcze dać? Chlebek, proszę, nie no. Proszę. Dziękuję panie. Proszę bardzo. Co pana sprowadza na Łękowskie lato? Co mnie Każdego sprowadza? roku. Zawsze wspaniała atmosfera i oczywiście fakt, że mogę je współorganizować. Jakby nie było, staram się być na wszystkich imprezach w swojej gminie. W związku z faktem jestem też i tu. Proszę bardzo. Tak? Dobrze. To ja już zabieram. Tu jest już jedna. Czy inne imprezy w gminie różnią się czymś od naszej imprezy tutaj łękowskiej, czy są podobne? Powiem tak, co do organizacji są podobne, co do atmosfery, tu jest jedna z najlepszych, jakby nie było. Powiem tak, jeżeli chodzi o atmosferę, to pomimo tego, że w mikroskali, to dorównuje Jagodzie. Naprawdę. Zresztą trzeba tu być co roku, żeby wiedzieć. Proszę bardzo, witam serdecznie. Sadoczku, kiedy Michał pomylenkoj na swoim komyczku. Zakukała zozolenka z wieczera w sadoczku, kiedy Michał. Dzień dobry. Dzień dobry. Co panią tutaj sprowadza? Jestem dyrektorem Regionalnego Centrum Kultury w Chocianowie i jesteśmy współorganizatorami Łękowskiego Lata. Już kolejny rok z rzędu współpracujemy z księdzem Bogdanem Repełą. Jest to bardzo owocna współpraca. Się wytnie. Się wytnie. Na czym polega ta współpraca? No tak naprawdę po pierwsze pomagamy księdzu z pisaniem wniosku, jest od tego nasza pani Krysia. Po drugie tutaj wszystko organizujemy na miejscu, rozkładamy, rozstawiamy, dbamy o to, żeby niczego nie zabrakło, żeby ksiądz był zadowolony zawsze i uśmiechnięty, żeby nikomu niczego tutaj nie brakowało, żeby każdy wyszedł zadowolony i żeby dzieci się miały na czym bawić, żeby było co zjeść. No wszystko dbamy. Czyli jednym słowem jesteście współorganizatorami, tak? Tak, jesteśmy współorganizatorami. E, Od ilu lat razem współdziałacie z parafią prawosławną w Lubinie w organizowaniu właśnie tego święta? Tak naprawdę jest mi trudno powiedzieć, bo ja jestem dyrektorem od 2 lat, ale wiem, że to są lata współpracy. Myślę, że gdzieś koło 10 lat. Tak długo jak ksiądz robił Łękowskie Lato tutaj na terenie w Śmielowie, tak długo współpracujemy. Czy jesteście zadowoleni z tej współpracy? Jak co roku, bardzo, zawsze. Idealna współpraca, także zawsze nam się dobrze układa, zawsze się staramy, żeby wszystko było jak najlepiej. Jakie korzyści przynosi gminie organizacja Łękowskiego Lata właśnie na terenie gminy Chocianów? Dla nas jest to bardzo ważne, żeby zrzeszać różne mniejszości narodowe i taką właśnie mniejszością też są Łemkowie, więc jesteśmy tutaj razem, żyjemy na jednym terenie obok siebie i staramy się być jedną wielką rodziną. Czy smażenie kiełbasek, które Pani przed chwilą wykonywała, jest to sposób na dorobienie do kiepskiego budżetu? Nie, jest to praca z przyjemności, z potrzeby. Gdzie nie trzeba, tam zawsze jesteśmy. Trzeba czy nie trzeba, zawsze w każdej sytuacji jesteśmy sobie w stanie poradzić i wszystko tak naprawdę zorganizować, więc Czyli nawet dyrektor może stanąć przy kiełbaskach. wszystkiego. Może rozkładać namioty, może rozkładać ławy, to i może smażyć kiełbasy, to żaden problem. W tle słyszymy głos młodego zespołu. Prawdopodobnie jest to zespół, który Pan jest, że tak powiem, głównym kierownikiem.
To prawda. W tej chwili akurat występuje na scenie najmłodsza grupa zespołu Łaskiwczata. To jest to zwany nasz narybek, najmłodsza. A przy tym zaraz za chwilę wystąpi średnia grupa zespołu Łaskiwoczka. To jest zespół już pieśni i tańca Łaskiwoczka. Już nie wspomnę o trzeciej grupie, najstarszej, zespół Łaskiwoczka, która niedługo, w przyszłym miesiącu odbiera nagrodę Oskara Kolberga na Zamku Królewskim w Warszawie. Także jest grupa osób i to liczy 60-70 osób, z którym praca przynosi efekty, którą właśnie widzimy. Dzisiaj się rozpoczął taki sezon występów, właśnie pierwszy występ na Łębkowskim Lecie w Trzmielowie, a przed nami, prawdę powiedziawszy, każda sobota czerwca, lipca, sierpnia jest prawie zajęta, więc widać to, że jest potrzeba organizatorów tych festiwali, które nas zapraszają na swoje festiwale, że widzą tą kulturę, widzą dorobek tego zespołu, no i chcą słuchać ten łębkowski śpiew i łębkowski taniec. Wspomniał Pan o nagrodzie Kolberga. Co to jest za nagroda, za co się ją dostaje i kto ją może otrzymać? No właśnie, jest to specyficzna nagroda. To jest nagroda nad nagrodami. Zespół Łaskiwoczka w swoim dorobku objechał festiwale wszystkie, które są uznawane przez znawców sztuki ludowej w Polsce. I Łaskiwoczka na tych festiwalach brała udział. Tam zdobywała laury. I poprzez to, że zdobywała te laury, została doceniona przez etnografa, znawcę kultury ludowej, pana Henia Dumina z Muzeum Krakonoskiego w Jeleniej Górze, który dostrzegł tą łębkowską muzykę, ten łębkowski śpiew, ten śpiew wielogłosowy i w związku z tym widzi tą nadzieję i nas po tych festiwalach oprowadza, no i przynosi to efekty, że w ostateczności otrzymaliśmy, czy została przyznana nagroda najwyższa, jaka tylko może być przyznana w tym kraju, czyli nagroda imienia Oskara Kolberga. Tu jest, prawdę powiedziawszy, zespół już w nagrodach wyżej nie może nic utrzymać. Ale są perspektywy zespołu już między innymi międzynarodowa, a to może ta nagroda spowoduje to, że zespół będzie nie tylko występował po tych prestiżowych imprezach w kraju, ale też za granicą. I już są widoki na to, że w przyszłym roku będzie zespół wyjeżdżał poza granicę. Rozumiem. Z tego co pamiętam, Pana zespół również uzyskał kiedyś nagrodę CIOF. Czy ten CIOF jest gorszy od Kolberga? To nie jest, to jest uzupełnieniem. To jest Międzynarodowa Federacja Krajów Zrzeszających się i Polska też należy do tego zrzeszenia. No i żeby należeć do tego zrzeszenia, no niestety trzeba zdać, albo stety, trzeba zdać egzamin przed Państwową Komisją, którą powołuje zespół dla oceny i weryfikacji zespołu. W związku z tym, żeby zdać taki egzamin, zespół musi posiadać w swoim dorobku nie tylko śpiew i taniec, ale i obrząd. W związku z tym, że mieliśmy przygotowane łębkowskie wesele, drużbiski wieczór i te obrzędy pokazywaliśmy na Międzynarodowym Festiwalu w Żywcu w Zakopanym i to spowodowało to, że zgłosiliśmy się do tej właśnie sekcji międzynarodowej, czyli polskiej sekcji CIOF, która została powołana dla oceny zespołu. No i zespół, powiem, poddał się pierwszy raz weryfikacji i otrzymał jako pierwszy zespół w Polsce certyfikat na 4 lata, który żaden zespół w Polsce takiego certyfikatu na 4 lata nie otrzymał. Myśmy ten certyfikat otrzymali i to jest też wielkie wyróżnienie, bo powiedzmy, że swego czasu, kiedyś, w dawnych, zamierzchłych czasach, ale nie tak dawnych, 20-30 lat temu, gdybyśmy mieli taki certyfikat, droga, powiedzmy, na koncerty międzynarodowe dla takiego zespołu była otwarta. No problem jest tak, że mamy zapisane w swoim CV między innymi to wyróżnienie i ten certyfikat, który upoważnia, co prawda, występowanie na wszystkich festiwalach CIOF-owskich na całym świecie, tylko jest problem jak każdego zespołu, czyli finanse. I to jest jakby największą bolączką, że zespoły, które w tej chwili prowadzę, one przynależą do Stowarzyszenia Łębków, więc w własnym zakresie prowadzimy te zespoły, w związku z tym gminy wspierają, czy gmina,
wspiera na tyle, na ile może finansowo, ale to jest dzisiaj wielki koszt prowadzenia takiego zespołu. Już nie wspomnę o strojach, które ulegają zniszczeniu, zużyciu i uszycie takiego stroju wymaga wielkiego nakładu finansowego. To dzięki tylko takiej osobie jak moja żona, która szyje to własnym sumptem i odzorowuje te wszystkie elementy stroju, grzebiąc w książkach, w zapisach, w wypowiedziach osób starszych, więc robimy to sposobem gospodarczym. Może nie gospodarczym, a własnym sumptem, ale jak Państwo pewnie widzicie na scenie poprzez te 3 grupy, każda grupa jest ubrana i to widać tą barwę koloru, która jest bogata. Oprócz śpiewu no i do tego jeszcze te właśnie stroje. Mam nadzieję, że po uzyskaniu tego certyfikatu, może nie certyfikatu, tylko tej nagrody imienia Oskara Kloberga, powinny sponsorzy czy ci włodarze, którzy mają wpływ w rejonie na ten zespół, no może będą możliwości pozyskania większych środków, bo stroje, prezentacja na tych festiwalach, jak mówiłem, międzynarodowych, no zespół musi się pokazać wizualnie, nie tylko bogactwem dorobku kulturowego, ale też musi być i tak zwana wizualna prezentacja. Czyli to wszystko razem stanowi to bogactwo naszej kultury łemkowskiej. Boże, dobry den. Dobry den. Kto Was tu sprowadza na Lempijskie Lito w Szmelowi? Słowa Jezusa Chrystu. Den światy. Den światowo Ignatia Jawyczyńskiego. Sobota. Den tyżden. Prawie tyżden poświęci Rusala. Świętej Trójcy. Wielki торжественny, prawosławny praznik świętego Ignatia Jabłoczyńskiego. Den naszej kultury lempijskiej. Lempijskie Lito 2023 roku. Den wyjątkowy. Nelem ze względu, że jest ciepło, przywitania lita, ale przede wszystkim nasze ansambly występują. Den naszej kultury, światu naszej kultury. Występują nasze ansambly, starszy i młodszy, ludzie w różnym wieku. 3 albo 4 można powiedzieć pokolenia. Zустрічають dneska. Uczy im jedno. Nasza kultura. Dostamennis lempijska. Plekania naszej kultury lempijskiej. Widno wsiady. Czuty wsiady. Śpiewamy. Przedstawiamy. I weselimy się razem. Cały świat najpoczuje naszą rosyjską, karpato-rosyjską Besidu, która jest ona znana i plekana i besidowana na cały świat. Najżyje nasza lempijska, rosyjska, karpato-rosyjska Besida, nasza kultura, nasza dostamenność, nasz naród rosyjski, karpato-rosyjski. Dneska, możesz powiedzieć, mnoga i bogalita dla wszystkich. Nie tylko dla karpato-rosyjskich, Rosynów, ale dla wszystkich nas. Bo to jest święto rodziny, chrześcijaństwa. To, co my plekamy naszej kultury lempijskiej od dawna, historyczno, od wielu wieków, jak my dumamy prochrześcijański świat, taki my teper dumamy i przedstawiamy ten świat. Nasza kultura, nasz naród, nasz język,
plekania bude jest i na przyszłość na pewno ostane. Wielka taupa dneska, która się zjawiła w Ćmielowie, to mu potwierdza. Nasza lemkiwska, rusyńska, karpato-rusyńska kultura żywe jest przysutna i będzie na wieki. Teraz kuściok radośniejsza chwila, bo musimy nagrodzić wszystkie dzieci, które właśnie zmagali się w zawodach sportowych. Tak, że wszystkie dzieci prosimy przed sceną i zaraz zostaną wam wróceni, a przepraszam, na scenę i zaraz wróceni wam zostaną nagrody. Naszą pierwszą nagrodzioną jest Klara Kaniuczak. Druga nagroda zostanie wręczona dla Aleksandra Wąsacza. Taką samą nagrodę dostanie Filip Fesz. Następnym nagrodzonym chłopcem jest Aleksander Gałczyk. I z niższe mamy Adama Kasycza. I teraz w końcu jakąś dziewczynę, Agatu Chocholak. Teraz nagrodzimy wielkimi brawami Gabriela Wieczorka. Następnym nagrodzonym jest Kacper Kowalski. Następni Petro Lorek. Niestety go nie. Następnie mamy Petra Kuzemczaka. To trochę tiszny jest na scenie. Dalszy jest Mikołaj Pierzchała. Razem z bratem Michałem. I jeszcze mamy dziewczynku Magdalenę Sobolu. Mamy też Stefana Zakołu. I jeszcze mamy Adasia Kuzemczaka. To trochę też znamy daje. Michała Gałczyka. Igora Worobla. Razem z bratem Szymonem.
Pizniejsze zas mamy brat Bartosza Boczniewicza i Patryka Boczniewicza. Następnym nachodzeniem jest Krystian Tychel. My ich znamy. Pizniejsze mamy Gabriela Gałczyka. I na sam koniec Haniu Wąsacz. Jeszcze raz wszystkim dzieciom dziękujemy za wzięcie uczasty w zmachaniach sportowych. Gratulujemy i zapraszamy do wspólnej znymki перед sceną. Przepraszam, na перед sceny. Не сходимо jeszcze do znymki, chodźcie. Jeszcze raz dziękujemy i gratulujemy. A teraz, zanim przejdziemy do naszego ostatniego ansamblu, przed zawałą Prystołach oczywiście, zapraszam na scenę wszystkie dzieci, które chcieliby pokazać swój talent na scenie i wygrać na chorody. A na sam początek zapraszam swoją sestrę, Lenu Repeł, która zagra nam na guszlach.
Jeszcze raz wielkie brawa. A w nagrodę dostajesz Lizaka. Proszę. Polski sam gram na akordeonie od 10 rokів, i mam do tego instrumentu wielki sentyment. To коли jem siedział przy stołach, to wczułem, że nie kraszej riczy niż występ huszli. Może jest w tym kuściok prawdy, ale zaraz się przekonamy. Dlatego, że na scenę wejdzie Patryk, który zagra nam teraz utwór solo. Jeszcze raz wielkie brawo. Jeszcze mamy chyba ostatni występ. Zas akordeonista, tym razem jeden z najmłodszych przysłużników naszej cerkwi, Igor Borowy. Igor także dostaje w podziaci statuetku i Lizaka.